Laupäeva öösel on pilves ja vihmane ilm. Sadu võib olla tugev. Puhub lõuna ja edelatuul 6-11, puhanguti kuni 15 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 7-9 kraadi. Laupäeva päeval on pilves selgimistega ilm. Ajuti sajab vihma. Puhub läänetuul 7-12, puhanguti kuni 18 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 9-11 kraadi. Pühapäeva öösel on pilves selgimistega ilm. Aegajalt sajab vihma. Puhub lääne ja edelatuul 5-10 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 7-9 kraadi. Pühapäeva päeval on pilves selgimistega ilm. Aegajalt sajab vihma. Puhub läänetuul 6-11, puhanguti kuni 14 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 9-11 kraadi. Esmaspäeva öösel on pilves ilm, sajab vihma. Puhub lõunakaare tuul 2-7, puhanguti kuni 17 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 6-8 kraadi. Esmaspäeva päeval on pilves selgimistega ilm, aegajalt sajab vihma. Puhub põhja- ja kirdetuul 8-13, puhanguti kuni 18 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 7-10 kraadi.